Doc dejó un mensaje. Peter, creo que me precipité al recomendarte que busques otro trabajo. Tengo un plan. Dame algo de tiempo. Tal vez vivamos para inventar otro día. El indómito Otto Octavius. Cuando MJ y yo vimos este alquiler, pensé que viviríamos juntos, pero en su lugar rompimos. A veces puedo ser muy distraído. Debería escuchar el mensaje del Doc. Peter, creo que me precipité al recomendarte que busques otro trabajo. Tengo un plan. Dame algo de tiempo. Tal vez vivamos para inventar otro día. El indómito Otto Octavius. Qué buenas noticias. Espero que su plan funcione. Oye, vi que hay informes de Demons. Sabía que entrarías en razón. Han estado muy ocupados visitando propiedades de Fisk. ¿Van tras Fisk? ¡Maldita sea! ¿Estás pensando lo mismo que yo? ¿Guerra de mafias? ¡Adelantémonos! ¿Hay alguna propiedad de Fisk que no hayan atacado esta noche? Déjame ver. La patrulla reportó actividad en uno de sus astilleros en Portside. Gracias, Yuri. Revisaré. Yuri, ¿tienes idea de para qué usa Fisk ese astillero? Ni idea. Enviaré a un oficial para que se reúna contigo. Su nombre es Jefferson Davis. Es un buen policía. Ha trabajado en el caso de Fisk por años. Si alguien sabe lo que pasa en ese astillero, es él. Y si ponen un dedo dentro de la bóveda, acabaré con ustedes. Entendido, jefe. Triplicaremos la seguridad. Los Demons no tocarán nada. ¡Escuchen! Los Demons están atacando nuestros escondites. Ya perdidos esta noche. El jefe puede estar encerrado, pero eso no significa que puedan tomar sus cosas. Verificando Águila 2, ¿estás? Águila 2 reportándose. Atentos. ¿Qué escondites buscan los Demons? Debo eliminar a los hombres de Fisk y averiguar qué protegen. Muchos francotiradores. Tendré que lidiar con ellos primero. Aguarden. Hay mucha chatarra por aquí. Una telaraña en el sitio correcto podría distraerlos. ¿Por qué no nos concentramos en la bóveda? ¿Acaso el jefe no tiene todo el equipo escondido? Sí. Los Demons ya atacaron otros lugares. El jefe trasladó lo que estaba a la bóveda. Ah, sí. Como en el arte de la guerra. Elige un... Ese francotirador tiene un guardia. Tendré que separarlos. Me concentraré en asegurar. No lo viste venir, literalmente. Siguen hablando de equipo. ¿Qué almacena Fisk en ese sitio? Los nombres en los envases de estas cosas son confusos. Tenemos Z23, CR17, 12. ¡Oigan! ¡Puedo verlo! ¡Se debilita! ¡Stuffy! ¡Manteniendo en el suelo!
¡Disfrutaré esto! ¿Sabes que no podemos tener justicieros entrando a estos sitios de forma ilegal? Sí, lo sé. Por eso traje una orden. ¿Qué dices si hacemos una inspección completamente legal? Me gusta cómo suena eso. ¿Cómo te llamas? Oficial Davis. Dime, Jeff. ¿Y tú eres? Es una broma. Mi hijo te admira mucho. ¿Y esa orden cubre derribar puertas? No, sin un montón de papeleo extra. Muy bien. Hallaré otra entrada. Un lugar así de feo debería tener un agujero en la pared o una ventana rota. Mira ahí atrás. Iría, pero no soy Spider-Man. Es como si estuviera en una película de terror. ¿Hola? ¿Hay algún pescador vengativo con un gancho por ahí? Veamos, ¿dónde está esa puerta? Jeff, ¿estás ahí? Hago lo que puedo para evitar los chistes de Tok Tok. Gracias. ¿Ves la conexión que alimenta la puerta? Sí, lo tengo. Si la sobrecargamos, la puerta se abrirá. Me agrada la idea, pero no tengo nada con suficiente corriente. Prueba así. Pistola paralizante, muy listo. Es justo lo que necesitaba para la mejora que tenía en mente. Me gusta la telaraña eléctrica. Un inventor, ¿eh? ¿Me recuerdas a mi hijo? Desmontó la tele cuando tenía 5 años. Ja, ahora desbloquea los teléfonos de sus amigos. Podría enseñarme algunas cosas. Muy bien. Nada ilegal a simple vista. Vaya decepción, ¿no? A primera vista. Veamos de cerca. ¿Buscas algo en concreto? Este patio lleva aquí mucho tiempo. Solía ser de contrabandistas. Entiendo. Les encantan sus habitaciones ocultas. Revísalo. ¿No suena hueco? Un panel oculto, como el de la puerta. Los conductos llevan atrás. Busca otra caja de conexión. A ver si mis lentes pueden captar los conductos. ¿Funcionó? No. No es la caja correcta. Sigue buscando. Gracias. No podría haberlo hecho solo. Pues dudo que lo hubiera encontrado sin ti. Y tenemos nada. Si hay un cuarto secreto, puede haber más. ¿Hay algo raro en el suelo? Ajá. Podrán esconder las puertas, pero no las marcas que dejan. Mantente alerta por si ves más.
Ahora que sé que busco marcas, debería echar otro vistazo. ¡Bingo! Marcas sin puerta. Por lo menos no veo ninguna. Genial, allá voy. ¿O no? Elevador descompuesto. No te muevas, te subo. Segundo piso, máquinas oxidadas y ratas por montones. Cuidado, puente dañado. Yo me encargo. Bien, con buen aterrizaje y todo. No todos comemos rosquillas. ¡Ja! ¡Buen punto! Otra puerta secreta. La forzaré. Dime si encuentras la caja de conexión. Sí, lo tengo. ¿Se abrió? No. Debe estar conectada a otra caja. Llevas mucho tiempo detrás de Fisk, ¿no? Es mi gran ballena blanca. ¡Excelente! Genial, lo hiciste. Oye, mira esto. Nada. Comienzo a pensar que Fisk solo se está burlando de mí. Mira los muros. Aquí guardaban armas. Y no salían por la puerta principal. Seguro hay un pasadizo por ahí. Revisa el muro. Podría controlar el acceso a otra área. Los hombres de Fisk hablaban de una bóveda. ¿Estaremos cerca? Claro. Parece un circuito doble. Busca otra caja de conexión. Si yo fuera... ¡Lo encontré! ¡Libre! Correcto, Jeff. Una trampilla. ¡Estupendo! ¿Me puedes ayudar? Esto pesa. 1, 2, 3. Es un poquito espeluznante. Debe ser un túnel de contrabando. Y parece que nadie lo ha limpiado desde Al Capone. Hay un bloque de concreto en el camino. No puedo pasar. Veré cómo se ve desde arriba. Hay espacio para maniobrar. Espera. ¡Estoy bloqueado! ¿Me puedes ayudar? ¿Qué fue eso? ¿El metro? Rápido. El lugar es inestable. Bueno, definitivamente no era el metro. No. Sonaba como explosivos. Eso suena a Demons. ¡La bóveda! ¡Deprisa! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Rayos! Los Demons ya se fueron. ¿Cómo nos ganaron? Debe haber una puerta trasera. Ve si la encuentras. Este lugar es toda una armería. ¿O lo era? Tenían prisa. Tomaron lo que pudieron. Hay cajas vacías. Parece que se llevaron las que no limpiaron. ¡Allí! ¡Volaron los cerrojos para entrar! Shh. Demons. Quédate. Claro que no. Me necesitas para detenerlos. Y un poco de esto. Se mueven. Vamos. ¡Por ellos! ¡Alto! ¡Detengan los camiones! ¡Estamos adentro! ¡Cúbrete!
eso me refería! ¡Trato de hacer mi parte! ¡Disparando! ¡Aléjate! ¡Cuidado! ¡Recargando! ¡Ahora solo presumes! Lo dice el que esquiva balas. ¡Estoy impresionado! ¡Lo aturdiré! ¡Yo te cubro! ¡Gracias, lo necesitaba! ¡Detrás de ti! ¡Aléjate! ¡Lo aturdiré! ¡Justo en el momento! ¡Apuntando! ¿Cómo vamos? ¡Estamos ganando! ¿Ves? ¡También tengo amigos! ¡Disparando! ¡Aléjate! ¡Cuidado! ¡Cayó! ¡Lo aturdiré! ¡Salva! ¡Juan! ¡Alto! ¿Estás bien? ¡Yo te alcanzo! Si pierdo 2 camiones con matones en un día, es hora de colgar la toalla. ¡Spider-Man! ¡Hay unos demons en el patio! ¡Estoy atrapado! ¿Cómo estás? No mucho mejor. Estos tipos matarán a alguien si no puedo detenerlos. ¡Hago lo que puedo! Pero tal vez no pueda ayudarte. Cuídate, Jeff. No hagas locuras. Si sigue así, dispararán a la gente. ¡Debo acercarme! ¡Hola! ¿Hay lugar para uno más? ¡Es tu parada! ¡Ah! ¡Creo que no me quieren! ¡Ah! ¡Ah! Genial, la línea 3 decide pasar a tiempo. Identificamos al oficial como Jefferson Davis. Nos informaron que tiene heridas leves y se espera que se recupere pronto. Perdón, señorita, ¿debería estar aquí? Más que tú, sí. Después de la casa de subastas, me asignaron los mejores casos. Ahora puedo concentrarme en historias reales como esta.
Y los Demons. ¿Sabes que entre más te acercas, más te ven como un objetivo? Mientras más me acerco, nuestras posibilidades mejoran. ¿Nuestras? Oficial Davis, soy Mary Jane Watson del Daily Bugle. Sin comentarios. No lo culpo, pero estos tipos contarán su historia con o sin usted. Y les encantan las controversias. ¿Y qué busca? No tengo. Solo quiero escuchar. Muy bien. Suba. Es buena. Vaya, estoy agotado. Es hora de ir a casa a dormir un rato. Por favor. Residuos Empire, habla Eddie. Sí, hola. Intento rastrear algunos objetos que recogieron accidentalmente de un basurero fuera de mi... ¿Número del basurero? Sí, espere. Uh, 64476. Ruta 33, el camión ya terminó su recorrido. Si sus cosas no están, lo sentimos. Espere, por favor, es importante. ¿Puede decirme dónde está el camión? Un momento. Sí, debería estar en la cochera municipal en Bowery y Grand. Bien, gracias, Eddie. Estacionamiento municipal, Bowery y Grand. No hay problema. No me interesa si pierdo todo lo demás, pero debo encontrar mi USB. ¿Qué tan difícil puede ser encontrar una memoria USB entre 30 toneladas de basura? Hay años de investigación en esa USB. Todo mi trabajo desde preparatoria. La tarjeta VIP de Harry para el club. Siempre intentaba colarme. Claro, está cerrado. No vaya a ser que alguien se robe la basura. Tal vez hay otro modo de entrar. No es un allanamiento de morada si no allanas nada, ¿cierto? Bien, no entres en pánico. Tal vez no hayan tirado la basura. Niente. Brr.
Bueno, hora del pánico. Residuos Empire, habla Eddie. Perdona, ¿el camión podría no estar en el estacionamiento? Claro, eso creo. Significa que debe estar en el barrio chino. Genial, voy para allá ahora. Oye, no es seguro, pero a veces los chicos pasan por pizza antes de terminar. ¿En serio? Revisaré las pizzerías. ¿Sabes cuál podría ser? Uno de esos negocios familiares. ¿Jerry's? No, eso es al norte. Digo Jerry's original. Oh, cierto. No, creo que empezaba con L. ¿Larry's? Espera, creo ver los camiones. Gracias, Eddie. Debe ser uno de los camiones cercanos. ¡Tiempo para ti! ¿En serio eres él? No, mis cosas no están. Debe haber otro camión por aquí. No hay señales de mis cosas, pero este es un olor peculiar. Eddie, eres mi esperanza. Tampoco estuvo ahí, ¿eh? ¿Seguro que estaban por aquí cerca? Puede que los chicos cambiaran su ruta por el meeting de Osborn. Si tu camión estaba en la ruta 35, deben estar incinerando la basura justo ahora. ¿Incinerador? Cerca del puente de Manhattan. Apresúrate. Allí está el incinerador. Ojalá no sea muy tarde. Oh, creo que hay problemas. ¡Ayuda! Gracias, Spider-Man. ¿Estás bien? Sí, gracias. Esta banda ha estado aterrorizando a todo el vecindario en los últimos días. Tal vez haya más en camino. Estaré atento. Oye, ¿te importa si busco algunos artículos personales? Claro, hazlo. Debo presentar un informe de incidente. Allí hay algo. Tengo que quitar estas bolsas de aquí. Creo que ya está. Por favor, que esté aquí, por favor. Sí. Espero que aún sirva. Al parecer todo está aquí. Mira, un viejo prototipo para un accesorio. Luce genial. ¿Por qué no lo habré terminado? Puedo hacer que funcione. ¡Lo tengo! Miren, es ese tipo que se cree Spider-Man. Oh. ¡Acábenlo! ¡Atrás! Esto no va como lo planeamos. ¿Qué diablos les pasa, chicos? ¡Acábenlo! ¡Lo tengo!
Bueno, está bien. Esta noche no salió como lo esperaba. ¿Dónde dormiré? Le pediré asilo a MJ. Bien, ¿qué le diré a MJ para que me deje dormir en su sillón? Veamos. Hola, MJ, soy Peter. ¿Será posible que pueda quedarme a dormir? Ay, qué mal. MJ, pasaba por aquí. Ay, qué mala excusa. Hola, MJ, ahora que volvimos a hablarnos, pensaba que podría... Bueno, eso es patético. ¿Por qué le doy tanta importancia a esto? Somos amigos, ¿cierto? Es normal dormir en su casa frecuentemente. No es extraño ni nada. Dormiré en su sillón. Con MJ. Ay, ¿qué estoy pensando? Tengo un mensaje. Parece que acaban de publicar la historia de MJ. Será mejor buscar otro lugar para dormir. Parece que su trabajo la mantiene ocupada. Si Harry estuviera en la ciudad, me quedaría con él. Alguien me dejó un mensaje de voz. El número está bloqueado. Hola, Spider. ¿Cuánto tiempo? ¿Me extrañaste? Ven a esta dirección. Atrápame si puedes. Creo que conozco esa voz. Hola, Spider-Man. Estuve pensando en ti. Éramos la pareja perfecta, ¿no crees? Quizás sea hora de volver a encender la llama. Black Cat, no me digas que está buscando lugares para robar. Me prometió que renunciaría a esa vida. ¿Qué estaba buscando? ¿Hay algo fuera de lugar? Quiere que encuentre algo. Tengo que seguir buscando. ¡Sí! Uno de sus gatos. Los usa junto con extensores de rango para captar las señales RFID cercanas. Le diré a Yuri que lo recoja. Felicia es muy lista como para arriesgarse de esta manera. Debe haber una razón para su desesperación. Mejor presto atención. Oye, Yuri, aún tienes el traje y equipo de Black Cat en el almacén de evidencias, ¿verdad? Eso creo. ¿Por qué? ¿Regresó? Tal vez. Solo revísalo de nuevo y dime si el equipo sigue ahí. Claro. Hola, May. Ya es tarde. ¿Todo bien? Creí que nos veríamos hoy para cenar. Oh, claro. Lo siento, lo olvidé. Hoy fue un día duro. Perdimos los fondos del laboratorio. Oh, Peter, lo lamento. Y también me echaron de mi departamento.
¿Qué? ¿Tienes dónde dormir hoy? En realidad, no. Lamento preguntar, pero ¿hay posibilidad de que tengas un lugar en el refugio? Por supuesto. Usa el sofá de mi oficina. Gracias, May. Atención, oficiales bajo fuego de enemigos enmascarados. La flor del baile. La aplastó Fisk cuando peleé con él. Simboliza un poco mi suerte en las relaciones. Oye, creo que esta guerra entre Fisk y los Demons se está intensificando. Lo sé, incluso Shocker forma parte. Está vinculado en algo con los Demons. Estos tipos no andan con bromas. ¿Será que quieren reemplazar a Fisk? Esto ya sería terrible. Espero que no sea algo peor. Los Demons no se detienen. ¿Qué intentan lograr? Atención, reportan ataque a vehículo blindado. Respondan en el norte de Houston. Hay modos más fáciles de hacer dinero. Y sin afectar a nadie, ¿saben? ¿Para qué necesitan tanto dinero los Demons? No puedo creer no haber dormido desde el arresto de Fisk. Tengo que empezar a cuidarme más. ¿Qué haces aquí tan tarde? El sofá de May es cómodo.
Te extraño. No puedo aceptarlo. ¿Puedes y lo harás? Te pagaré pronto. La próxima vez pide ayuda. Oh, te pareces mucho a Ben. Aprende a tragarte el orgullo de los Parker y acepta que eres humano, como los demás. Martin. Lamento interrumpir. Solo quería avisarte que saldré de la ciudad. Te quedarás a cargo. Cuenta conmigo. ¿Por cuánto te irás? No lo sé. ¿Todo está bien? Es un tema personal que he estado planeando por un tiempo. Bien, cuida este lugar, por favor. Representa lo mejor de mí. Bueno, será mejor que empiece. Ojalá el señor Lee esté bien.